Sana mwanche omorigereria bono ase enchera ya bene obotuko bware togochaka na roboti rokobwatia eamate, abairi, abarai na abasani nigo bono basangererekana ase egetii gi'esukuru ya Itierio buna enchera eyemo yokomoa esiko y'omoerio omwana Bahati. Bagokwana baria baikerana ase ensemo eyio nigo bono bagiikeirie egekore ekio kianyara koba gekoenekigwa naboigo kogania oborendi goting'igwa. Nonya nabo nigo bono omowakili, omowakili Cliff Ombeta anyare koba gakoria eira y'ogochia gotegerera eamate ya Bahati konyara koba gakobarwanderera goika banyare koba banyorire oboene bwabo. Omorikito Frida Kerubo nigo arenge ase omoigo oyio, oroboti rwaye ase enchera y'oboikeranu. Twaragereirie egesaku ekio. Pole sana. Nase amatanga y'okomoenia omwana Ann Bahati, oyosiretie obogima bwaye ase enchera y'obotutukanu chiiki ibere chiaetire. Ase chinkwana chia baria baikerana, nigo bagikeria egekora ekio na kogania oboene koenekigwa. Kamoranche egento mwakorerete abana aba, Nyasae ore igoro risase eri, baragereirie ororeeri rwabo, wameharibu familia zao. Ya kutosha. Bahati alikuwa ni our angel but we pray let those ones who did that never have peace. That is our prayer today. We are not going to allow our young children to be hurt. Let us pray as mothers and to ensure that justice may be served. Omowakili Cliff Ombeta nigo aerera obwoba igoro y'oborendi bw'abana ase amochia oborai ase ensemo y'oborendi. Kera engaki bono you cannot trust abana bao basoke isiko bachie gochiesa. Ng'aki twaikire ase buna you cannot trust abana bao batare isiko. This is because of insecurity and lack of leadership ase amang'ana security. You are defiling oyomo iga iga oyonde karoche. The death was not even painful, the suffering before the death, that was more painful. Tomae gokira iga iga totebe ntobwate security. Tomae gokira iga iga totebe muna ntobwate people who are representing these children. Boigo nigo agikeria baria babwate eng'usanano nabaibori, na koyerenta ase abana aase agikeria ogoitwa kw'omwana Bahati. It's painful. Omwana oria is 6 years 3 months. 6 years 3 months. Mwana oyio takokogosera, mwana oyio tagokorama, mwana oyio tagogokerera kende. If you had a grudge with the family, deal with the family, not that child. Siasa nigo yabwata inse ase oyokorigia ekerogo ki'obochumbe Charles Mogaka aboria koegwa amagoro. Chumbe mbore motwa, inche momaete nabeire omoremereri nabekire eraini. Agantaaka nainche kang'e nkore emiaka etano basi, na inche mbe omochumba oino onsuke ochia motwe. Aba bande bakonya korigia bakonya korabia, tiga Nyasae abasenie abakonye batware ebesa, batware enkoro endabu y'okorua buna inche. Nyasae abasenie mbuya mono ngotiga nsigichiri bosano. Boigo nigo abagambi na abagaaka ba nyumba kumi baborigwa koenekia na goting'ia oborendi. Patrol, tara around, make sure mwachire ebinyoro mwarorire abanto mbuya bare because I believe if we were in the process of protecting these children tonya go patrol nobody could have taken advantage of this. Tosaba abanto baito ba nyumba kumi, abanto baito ba community policing, mobwaterane na abanto baito ba police officers, administration police, na aba chief baito na assistant chiefs, abanto baito tiga baegwe egento tokoroka civic education. Ekero egento buna eke kegokorekana okorora ng'a abanto batwarire eproblem ase emechie yabo, igo bagotara nobosaitani. Shindwe katika jina ra Yesu. Gose naki? Nigo egati y'abasubati bagosereirie gochia gwesokia na gotara bonchari buna enchera eyemo y'okogiikeria egekora ekio. Abakungu ntoche totare obonchari obogima, totari kobeka chianga irenga ibere. Aria ase omwana akogonkera, masikani taiyo arero. Rirorio oyio okorete tari omogaka. Tobeke ekeigo omwana akogonkera kerwe opi. Na biria bitorendete nere torusie, toraumwe abasacha ba bonchari, onye bagokora ebikone Kenya engima. Gotetia abakungu tobanchete but this demon goita abana babere at the same time must be found and punished in equal measure not because ng'a nabasacha yaya. Bono nigo wakili Cliff Ombeta ariire eira y'ogotenena neamate eyio goika banyorire oboene bwabo. For those children, I will go to court for them, I will inform you what is going to go on. Totenene ne familia eye, they need our support, they need to heal. Once abanto abwo babwatirwe and their justice has gone on, let us then see from there. Kerubo Frida, Ensoko TV.